arbu'r gogledd ddwyrain yn prif adran Genero. Y Seintiau Newydd yn croesawu Wrecsam. Honna'n cael ei roed yn fler yn syth i Mahmoud. Ac ergyd gynta'r gêm yn disgyn i Maria Mahmoud. Mi oedd angen yr arbediad yna gan Orla Howard. Kelsey Richardson i'r Seintiau Newydd. Kelsey Richardson yn mynd am gol ei hun. Ac mi oedd angen yr arbediad yna. Ddim yn ffôl o gwbl. Y gicrydd yna gan Kelsey Richardson. Cic gornel, Cara Jones sy'n ei chymryd i'r ymwelwyr. Mae gafodd Jodie Bartle ei phen animiaeth i fforong. Katie Barker ar ergyd. Dros y trawst yn y diwedd. Orla Howard yn gor'o meddwl yn sydyn. Mae gan Mia Davies heibio i Mahmoud. Gwaith da gan Harrison. Yn rhoi hi wedyn yn syth i Lily Jones. Katie Barker. Katie Barker yn torri tua'r canol. Barker! Gwaith da yn amddiffynol ydy'r cyfla'n disgyn. Bron i'r cyfle ddisgyn i Rosie Hughes sy ar y bêl. Gwaith amddiffynol gwych gan y tîm cartra yn fan'na. Rhywsyd yn atal Katie Barker rhag cael ei ergyd at y gol. Leah Lewis i lwybr Lexi Jones. Katie Barker yn ôl yn casglu. Hi sydd ar rediad i mewn i hanner y Seintiau Newydd. Mae Leah Lewis ar ei hôl i. Ydy gallu mynd heibio i Tiggy Webb. Rosie Hughes yn ôl at Barker. Gormod o chwaraewyr y Seintiau Newydd o gwmpas Katie Barker. Mae nôl unwaith eto ar y bel. Rosie Hughes wedi gwneud yr hediad. Gwaith gwych gan Orla Howard. Gol geidwad y Seintiau Newydd yn dod allan i hawlio'r bêl na. Katie Barker. Mi oedd prif sgoriwr y gyngrair Katie Barker. A'i'n meddwl ar un peth, sef cael y bêl na i gefn y rwyd. Cyfla i Wrexham wrth ymosod. Faye Knox heibio i Richardson. Faye Knox yn ceisio mynd trwy draed. Mae'n cyrraedd Mahmoud! Faye Knox ar bas. Mi oedd hi'n ceisio mynd trwy draed. Chwaraewr y Seintiau. Mae'n cyrraedd Mahmoud. Ond yr ergyd heibio'r postyn gan Wrexham. Faye Knox yn heibio i Leah Lewis. Mae syclu efo hi. Faye Knox yn dal i fynd. Heibio i Kay Baker. Faye Knox! Faye Knox! Ar ôl 20 munud o'r ail hanner, mae Wrexham wedi agor y sgorio yma yn neuadd y parc. Yr hediad yna yn mynd heibio i 1, 2, ac yna golwr y Seintiau Newydd Orla Howard ar y postyn cynta. Mia Davies a Tiggy Webb yn gwarchod yn y cefn. Harvey yn codi honna at Katie Barker. Miona drosedd yn ôl Elwyn Parry gan Mia Davies ar Katie Barker. Mae yna Gerdyn Melyn hefyd i rif 4, Mia Davies. Gwaith da gan Liv Fuller, Evie Sadler. Mae yna dynnu Chris, os na dynnu Chris. Mae yna Gerdyn Melyn. Dyna ail Gerdyn Melyn, Mia Davies pnawn ma. Dim syndod felly gweld Elwyn Parry yn mynd i'w boced i nôl y garden goch. Maria Francis-Jones sydd wedi bod yn bresennol ym mhob dim. Mae Wrexham wedi gwneud pnawn ma. Mae yna fwy o dynnu crysa yn y gêm yma na dwi wedi weld ers sawl gêm. Cerdyn Melyn i eilydd y Seintiau Newydd Yasmin Evans. Yasmin Evans sydd drost y gicrydd i'r Seintiau hon allan yr hawdd gan Jodie Bartle. Maria Francis-Jones. Mae yna chwiban wedi mynd gan Elwyn Parry. A mae yna Gerdyn coch arall yn cael ei ddangos. Maen nhw'n gorffan y gêm yma efo 9 chwaraewr ar y cae.